Isha Clarice R. Banuban. Ikalawang karangalang banggit, Jovelyn May S. Santos. Unang karangalang banggit, Kalista Gwyneth Agustin. Ikalawang karangalan, Ian P. Pagpanwa. Unang karangalan, Shaina P. Montero. Level 2. Ikatlong karangalang banggit, Emmanuel I. Lola. Ikalawang karangalang banggit, Marlene C. Magbagay. Unang karangalang banggit, Shane P. Estebas. Ikalawang karangalan, Chastity Era F. Flores. Unang karangalan, Ibertita P. Cabete. Sabay-sabay po natin isabit ang kanilang mga medal. Sige sa camera mga anak. Ayan. Congratulations at maraming salamat, parents and children. Dako po tayo sa hari for the last but not least. Level 1, nakamit ng ikatlong karangalang banggit, Ronaldine S. Campo. Ikalawang karangalang banggit, Jercel T. Alias. Unang karangalang banggit, Roman D. Placer. Ikalawang karangalan, Joshua A. Baconawa.